Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou repran lor sa ki nou ti arete la dernie fwa, ser frer. Hadith Othman ibn Affan radiyallahu anhu, kan li finn demann pou amenn delo pou li fer wouzou, e answit alafin, kouma nou trouve ki li dir ki se koumsa ki li trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer li, sa se enn parmi bann fason ki bann sahaba ti pe ansegn nou. Ki fason zot fer laksion la zot mem an premie. Kan bann lezot gete, a se moman la zot dir, mo trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer koumsa. Kifer? Parski aksion ena pli pwa, pli lefe ki laparol. Enn deziem lexanp de limem, Othman radiyallahu anhu, enn fwa kan ti pe anter enn personn, li plore. Li plore ziska so labarb tranpe. Bann sahaba get li. Bann la dir li, "O Othman, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti parmi nou, zame to'nn plore koumsa." Li dir, "Mo'nn aprann depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam." Vedir limem inn dir mwa, sa se premie etap d'enn dimoun. Si sa fasil, sa ki apre vinn pli fasil. E si sa difisil, sa ki apre vinn pli difisil. Premie etap ki nou pase, frer, kouma nou dir li dan enn fason, nou tou ki la la, pou ena nou premie nwit ki nou pase dan nou kabar. Kelkeswa laz ki ou ena, pou bizin ena enn premie lanwit ki nou pase dan nou kabar. Ki nou'nn prepare pou sa, frer? Ki nou'nn prepare? Parski sa ki pou avek nou, se zis nou bann aksion. Sa ki lao, lao, se sa ki lao later, lao later li. Apartir de la, si sa inn pas fasil, sa ki vinn apre vinn pli fasil. Vedir bann lezot zour ki ena dan kabar, leve zour Qiyama, rann kont, sa Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn pli fasil. Kouma li'nn ansegn zot sa? Se kan li'nn gete, so larm inn koumans koule. Donk sa se enn de bann fason ki bann sahaba ti pe ansegn bann lezot. Se zot fer laksion an premie. Answit, kan nou ti gete, alhamdulillah, vedir li lav so lame trwa fwa, kan nou ve dir lame, se pwagne lame ziska, dizon koumsa la, so pwagne. Answit, li lav so labous. E kan li pa finn dir nene, parski li finn dir istinthar. Parski la, li souzantandi ki li'nn ris delo avek so nene, answit li'nn les delo la sorti. Lav so figir trwa fwa, lav so lame ziska kot so koud, ki li swa lame drwat oubien lame gos. Answit, li finn eswiy so latet, eswiye vedir masa. E answit, li finn lav so lipie ziska kot sevi, ki li swa lipie drwat oubien lipie gos. Se de la ki li dir, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer wouzou dan sa fason la. Answit, kouma nou ti dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer wouzou. Answit, vedir li fer li kouma li fek explike, li leve, li fer de rakat, san ki li koz avek limem. Vedir li pa'nn koz okenn kiksoz mondenn. Kone, ena bann etap dan din, ou kapav bouze, me selman ou leta despri, li kontign atase avek Allah. Ena moman, ou kapav trouv enn kikenn la, la, li pe debout dan namaz, li pe asize, Koran dan so lame, me selman so leker kote. So leker pa la, frer. So leker pa la. Koz avek limem, sa se enn, ki nou dir mubalagha, enn exazerasion. Parski enn dimoun pa pou koz ar limem. Vedir, si pe dir li, to pa koz ar tomem, lakestion pa poze, se pa li kapav koz avek enn lot, li pa koz avek tomem. Aster kouma mo pa pou koz ar mwa? Esey pa fer tomem panse, be demin ki pou fer la? Demin ki pou aste la? Be demin kot pou ale la? Pa met twa dan sa mood la. To fek fini fer wazou, Ali radiyallahu anhu, kan li fer wazou, li koumans tranble. Kan bann la dir li, "Oh Ali, ki'nn ariv twa?" Li get zot, dir zot, "Zot kone devan kisannla mo pe al debout la?" Li per, frer. Mo pe dir ou, nou pou ariv enn iman koumsa. Me omwin nou rant dan sa leta despri, sa wazou la la. Mo pe fer li lakoz mo bizin dibout dan enn masjid ki ena moket. Mo pe fer li lakoz mo bizin dibout dan enn masjid ki ena aircon. Mo pe fer li lakoz mo bizin debout devan kisannla? Devan Allah. Sorry. Mo pe pirifie mwa pou mo debout devan Allah, frer. Sa ki mo pe bizin fer. Tou so bann pese anteryer, vedir tou so bann ti pese. Parski bann gran pese demann tawba. Bann ti pese, kouma nou diferansie enn ti pese avek enn gran pese? Bann gran pese, bann savan explik li, enn, se bann pese ki mansionn pinision kabar oubien pinision lanfer avek li. Bann gran pese ki atas avek malediksion oubien koler Allah. Bann gran pese, se bann ki zot konsekans koumans lor dounia mem. Pa bizin atann axirat, sa koumans aster la mem. Kouma nou diferansie enn ti pese avek enn gran pese? Se pa lor kantite letan ki to'nn fer li sa. Me se lor ki avertisman inn vini konsernan sa pese la. Premie, kouma nou finn dir, par lord Allah, si dir nou, par exanp, ena pinision dan kabar pou sa. Mansonz. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan long hadith, li sit komie pese, e enn ladan li sit mansonz. Ki enn dimoun li koz manti, sa fane antie lemond. Non, me kouma sa kapav fane antie lemond? Sa fane antie lemond, kan ou get azordi, bann teknolozi ki nou ena. Nou gagn job. Mansonz sa. Li fos. Mo forward li zot tou. Konbien dimoun gagn sa la? Enn gran pese, se bann ki mansionn so konsekans dan lanfer. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. Ki'nn fer twa rant dan Saqar? Enn de bann plas ki ena dan lanfer. Li dir, mo pa ti pe fer namaz. Rat namaz, pa enn kiksoz lezer sa, frer. Mem si ou fer li apre, et cetera, me rate, pa fer li ditou, pa enn ti zafer sa, hein? Li pa lezer sa. Trwaziem pwin, nou dir, sa ki atas avek malediksion oubien koler Allah. Nou pran li pou enn ser, Allah donn li enn gro soursi, li epil li, fer li vinn mins. Mins, zoli. Kone malediksion Allah atase ar sa? Li fer li vinn mins pou apre li repenn li. To refer li vinn epe, kan sa mins la la, malediksion Allah atase ar sa. E dernie, kouma nou dir, par Allah, bann pese ki zot konsekans koumans lor dounia. Dezobeisans paran. Kan enn sahaba pe dir nou, li pa'nn trouv enn pese ki so konsekans tous dimoun la pli vit ki dezobeisans paran. Kone parfwa kan ou fer enn pese, Allah subhanahu wa ta'ala, pou so pitie, li les dimoun la, donn li letan demann pardon. Kar li repanti depi sa pese la. Me selman pese ki so konsekans vinn pli vit lor later, se dezobeisans paran. Donk sa, ou kone bann gran pese. Bann ti pese, atraver bann bonn aksion, li ale, frer. Atraver bann bonn aksion. E wazou form parti dan Dan enn. E an dernie, kouma nou ti gete, se pou sa ki bann savan dir, sa se wouzou pli konplet ki ena konsernan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou vinn avek sa de rakat la, get parol Bilal radiyallahu anhu. Get ki li dir: "Mo pa finn fer okenn aksion ki donn mwa plis lespwar ki a sak fwa ki mo terminn enn wouzou, ki li swa lazourne oubien aswar, exsepte ki mo fer namaz, oubien dan lot riwaya, dan lot version, li dir, exsepte ki mo fer de rakat." Ki repons Bilal radiyallahu anhu finn done? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "O Bilal, ki sa bonn aksion ki to fer la, ki mo tann to pa devan mwa dan Jannah? Ki sa bonn aksion ki to fer, ki mo tann to pa devan mwa dan Jannah?" La, li donn sa repons la. Ya Rasoul, mo pa kasiet okenn bonn aksion mo fer, pena nanye spesial, mo pe fer an kasiet. Me selman ki li swa gramatin oubien aswar, kan mo fer wouzou, mo fer de rakat. Samem ki nou dir tahiyatul wudu. Frer, de rakat, konbien minit ou panse li kapav pran ou? Me selman, get kalite rekonpans atase avek li. Parmi bann aksion ki nou bizin sirveye, kan nou fini konn wouzou, se nou lintansion. Se nou lintansion. Lintansion, se pa enn kiksoz ki ou bizin prononse, li vinn dan ou leker, vedir ou kone ou pena wouzou, vedir ou mank enn pirifikasion, ou bizin fer wouzou pou fer namaz. Sa, apel sa fer wouzou, apel sa so lintansion. Li pena pou pronons nanye. Kifer, zis pou konpran li, nou pran li lor ghusl. Kouma nou ti dir, dayer kan li vinn avek nou, inshallah, lintansion. Ena so fason ki fer li. Me enn parmi so bann kondision, se ki lekor enn dimoun bizin mouye konpletman. Ena de dimoun devan mwa aster. Enn la rant dan lamer, li sorti. Enn la rant dan lamer avek lintansion ki li pou al fer ghusl. Li sorti. Toulede avan rantre pa ti ena ghusl la, hein? Nou repran li. Toulede pena ghusl. Enn la rant dan lamer, li sorti. Kan mo dir rantre la, pa mouy zis lipie la, hein? Inn plonze, inn resorti. Sannla si rantre, li plonze, me selman sannla la, avan li rantre, linn fer lintansion ghusl. Ant lede, kisannla ki so ghusl inn konte? Pourtan, toulede, zot lekor inn mouye konpletman, wi, non? Ki kiksoz ki diferansie aksion de sa de personn la? Se sa? Get lintansion kouma inportan, frer. Get lintansion kouma inportan. So lekor inn mouye li isi, wi, non? Me selman lefe ki li pa'nn rant dan sa delo la avek lintansion gagn ghusl, eski sa konte? Sa pa konte. Donk sa, li rant dan tou nou bann ibada ki nou rapel noumem. Par exanp, mwa pe al namaz lakoz azan pe done. Mo al namaz akoz Allah, frer. Mo al namaz akoz Allah. Azan se le rapel. Mo pa al namaz akoz to'nn dir mwa vini, wi, mo vini la. Mo vini akoz Allah. Sa, fode pa nou les nou bann aksion vinn formalite. Nou atas sa kondision la avek noumem. Deziem, ser frer, bann aksion ki nou bizin sirveye, se ki nou dir bismillah. E sa, se enn pratik dan tou nou bann bonn aksion. Me pou nou wouzou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Abu Daoud, li dir, pena namaz san ki kikenn fer wouzou. E pena wouzou pou selwi ki pa finn pronons le nom d'Allah. Pou selwi ki pa dir bismillah. Anou dir sa hadith la kouma li ete la, li vinn lor afirmasion de sa pena la. Vedir pena, pena, pena. Vedir enn dimoun ki rat dir bismillah avan, eski so wouzou konte? Malgre ki tou bann savan dir sa bismillah la, li rekomande. Anou dir ki ofet non. Hadith la kouma li ete literalman, li koumsa mem. Be si enn kikenn rat bismillah avan, ki ariv so wouzou? Me ki pou ariv so namaz? Pourtan, bismillah de mo, frer. Sorry. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e pena namaz, pena wouzou pou enn selwi ki pa dir bismillah. E trwaziem kiksoz, al-muwalat. Se kwa al-muwalat? Al-muwalat, se aksion de fer wouzou, nou dir li koumsa, enn sel kou. Enn sel kou la, li sous-antandi, to pa fer li, mo lav mo figir, mo lav mo lebra, mo fer masah, telefonn sone. Wi, mo ti pe fer wouzou la, ki'nn arive, ki'nn arive? Ah, ale, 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 alos. Gagn dialog tou la. Ki mo res pou fer la? Ki mo res pou fer la? Ki mo res pou fer la? Dir mwa ki mo res pou fer la? Refer wouzou. Parski sa letan ki mo'nn pase lor telefonn la, sa bann manm la ki'nn ariv zot, inn sek. Fer bien atansion lor la, frer. Wi, reflex ki mo ena pou fer la, be, ou net lav ou lipie, pa tarde aster. Non, frer. Si enn plas inn sek ladan la, mo bizin refer sa wouzou la. Se pou sa hadith Khalid ibn Ma'dan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti trouv enn dimoun pe fer namaz, lor so lipie, ti ena kouma enn pies, sa ki nou dir enn roupi oubien coin, ki pa ti mouye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li re al fer wouzou e refer namaz la. Vedir, ni to wouzou inn konte, e si to wouzou pa'nn konte, vedir to namaz pa'nn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kapav dir li, al mouy sa plas la, apre to refer namaz. Eski li dir li al mouy sa plas la? Lefe ki to enn plas inn sek e to'nn koumans prosenn laksion, kan to rekoumans wouzou la, par ki to bizin rekoumans li? Par le debi. Par le debi. Donk sa, se enn bann kestion ki nou bizin fer bien atansion, frer. Bon, nou pe egzazere, parfwa mo bizin dan lavabo la, answit mo lav mo lipie laba. Ou va dir, mo pa prese, me omwin, mo pa pran 3, 4 minit ant mo fer masah pou mo lav mo lipie, parski se bann kiksoz ki kapav anil mo wouzou. E parmi bann dernie kiksoz ki nou pran zordi, frer, e nou koumans par so explikasion, ki vedir enn obligasion. Enn obligasion vedir kan enn kikenn kit li, so wouzou pa'nn konte. E si so wouzou pa'nn konte, se so namaz ki pa pou konte. E alhamdulillah, nou deza konn li, nou pas li vit kom enn revizion, e pou bann tipti zot aprann li. Premie se figir. Kan nou pe dir figir, vedir kouma bann savan definir li, pran depi kot nou fron anao, vinn ziska anba nou manton. E lor larzer, se nou de kote zorey. Vedir sa figir la net pou bizin mouye. Sa figir la net pou bizin mouye. Bizin, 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 bizin. Obligasion. Deziem, nou lebra ziska kot nou koud, vedir apre koud la. Apre sa joint la, li bizin mouye. Ki li swa lame drwat, ki li swa lame gos. Trwaziem, nou eswiy latet. Al-masah, sa nou dir fer masah. Masah se kwa? Masah se nou pas lame la lor la. Ena enn diferans ant lave, al-ghusl, ek masah, al-masah. Ghusl, nou oblize met li anba delo, nou oblize fer li gagn delo la. Al-masah, se ki nou mouy nou lame, se lame mouye ki pase. Parey kouma enn dimoun li fer masah lor khouf oubien lor soset. Dayer, li pou vinn avek nou sa, pou enn dimoun ki malad oubien an vwayaz, li pa pran so soset, so khouf, li met anba robine delo. Parski pa'nn dir li lav li, inn dir li fer masah. Donk, li mouy so lame, answit se lame la ki li pas lor so khouf oubien lor so soset. E non pa li pran li, li met anba robine. Donk, ena enn diferans ant lave ek eswiye. Answit, ser frer, enn kestion ki vini kan nou koz masah, ki li swa pou enn misie, pou enn madam, se kantite nou souye. Vedir kantite nou fer masah. Enn ti bout, enn sel, oubien ale, oubien retourne. Kan nou get hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer masah so latet konpletman. Li ti fer masah so latet konpletman. Vedir kan so lame mouye, li pran la, li ale, answit li retourne. Rapidman. Vedir pou nou bann misie, sirtou si enn kikenn so seve koumsa, pou pa enn problem pou li, li kapav res zwe ar limem. Me pou enn fi, pou enn madam, parfwa li kapav vinn enn problem. Dan lesans pou zot retourne. Donk, de la bann savan dir li, lor ale, li pran li ale, me retourne, li kapav retourne lezerman. Retourne la, li kapav retourn li lezerman. Deziem masla ki vini dan sa kestion la, se kwa? Se ki latet la konpletman, be ena enn hadith ki dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti souy zis so devan. Li ti fer masah zis sa devan la. Sa bout la. Ofet, sa hadith la, ser frer, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena amama lor so latet. Atansion, amama isi ki vedir turban. Amama ki ena, se sa ki, ou get bann Soudane mete la, ploye, ploye, pas anba, tourne la la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe mete. Donk sa pou relarg tousala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti zis dekal li, answit li'nn fer masah lor enn bout e li'nn kontign leres lor so amama. Li'nn kontign so masah lor so amama. Nou redir, sa se larepons pou bann ki dir, be Leprofet inn deza fer sa bout la. Li ti fer masah zis sa bout la, parski so lame ti kontign lor so amama e ti retourne. E sa, li vinn enn fasilite pou enn ser. Demin, enn fi, enn madam inn al lamer. Li fer wouzou dan lamer. Li tir so hijab, bann savan dir, li permet ki li pas lame lor so hijab, lor so khimar mouye, ki sa aksepte, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer masah lor so amama. Sa pou montre nou, ser frer, ki fasilite ena e anmemtan ki enn dimoun li pa pou ena exkiz pou li dir, ayo, mo pa kapav dekouver mwa pou mo fer wouzou, lakoz sa mo'nn retard namaz, lakoz sa mo'nn rat namaz. Tousala vinn dan konsernan enn dimoun li fer masah. E sa, sa ki nou fek dir. E dernie parti de konsernan latet, be, hadith la dir, ayat Koran la dir, "Wamsahu bi ru'usikum." Fer masah lor zot latet, be zorey kouma rant ladan? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zorey form parti dan latet. Lakoz sa nou bizin souy zorey isi. Get bien. Ayat la dir, "Wamsahu bi ru'usikum." Fer masah lor zot latet. Be zorey pa ladan la. Zorey rant ladan bazan lor sa hadith la. Donk, si zorey dan latet, ki nou fer? Nou lav zorey oubien nou fer masah avek zorey? Donk, sa dimoun ki fer masah la, li, avek enn mem lame, li net pas dan so zorey. Avek mem lame, li pena pou pran zorey la, li met anba delo, parski sa se to pe lav li. Lefe ki li trouv parmi latet, to fer so masah. E katriem, ser frer, se nou lav nou lipie. Katriem, se nou lav nou lipie. E kan nou pe dir nou lav nou lipie, ki li swa drwat oubien gos, ziska nou sevi. E lemo ziska isi, li ve dir sous-entendu, nou lav nou sevi osi. De dernie kiksoz, sinkiem, se pou bann frer ki ena labarb. Pou bann frer ki ena labarb. Ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer wouzou, li pran de pwagne delo, li met dan so labarb, answit li friksionn li, li pran lame la, li fer koumsa ladan. Li fer sa. Parski andan bizin mouye. Andan bizin mouye, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e se koumsa mem ki mo Rab Azza wa Jal finn ordonn mwa. Donk, pou enn kikenn ki ena labarb, e sirtou, li vinn dan explikasion la. Ena savan dir nou koumsa, li depann si li enn labarb ki so lapo paret, li sifi li ena so figir, ok. Me sa, sirtou bann frer ki ena gro labarb, sa ki nou dir labarb epe, wi, zot bizin pran delo met ladan, e zot bizin fer li dan sa fason la, ki fer pou ki alinteryer de zot labarb, li mouye, e parey koumsa mem, ser frer, fode pa nou bliye ant nou bann ledwa ek nou bann ledwa lipie, sa ki nou dir ortey. Fode pa nou bliye sa. Pa zis lave, Fodre nou et sir ki sa ant, e mem ant nou lipie. Se pou sa, kan nou ti aprann dan maktab, dan madrasa, montre nou pran nou ti ledwa, pas ant bann, ant fant nou ledwa. Pa'nn dir ou sa par azar. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan to pe fer to wazou, lav ant to bann ledwa. Pa zis lave koumsa fer, ou bizin ekart ou ledwa, ou fer sa delo la pas ant sa bann ledwa la la. E parey koumsa mem pou nou lipie. Inshallah, lindi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.